Hercules! Ti napalabas, sinapol da Hercules ken nimfa ti ruangan nga agturong iti lubong ti sipnget. Nadlaw ni nimfa ti dua bato anagabay ket inasitgan na daytoy. Napanunot ni nimfa at ilaang bituen ti makaisuro kadakwada no kasano a malukatan ti ridaw nga agturong iti sabalipay a lubong. Iti sana nagbayag, nakagtengdan iti sabali a lubong nga mas daaw ni Hercules ta sabali meten ti langa ni nimfa. Kabayatan na, agsarsarita da Hercules ken tinagpamarang anin nimfa. Itagagayem, denggan yu tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Ti panagdalyasat ni Hercules. Dito'y drama tayo, Hercules! Ala, ang karutan, daytoy atanong. Kat inumahon, Hercules. Agyamanak. Sabali ti raman ti danom. May salang tiraman ti danom, Hercules. Anya nga min tinaramanam. Diyak mailawlawag. Noan niya aklase ti raman. Basta na idumduma. Apay, Hercules. Anya ti maritnam. Maulawag. Anya ti impainom mo kanyak. Agtayak ti panagkita ka. Kunakon ka. Saan asi ka ninimpa? May sakang aing kanto nga agtulad iti busas. Wan, siyak nildilaw. May sa kadagiti talkan ni Reyna tingap, aray na tisipngat. Anya. Maulawag talagaan. Natomban ni Hercules. Saan nga agbaligi iti plano na asumrak iti lugar ni Reyna tingap, aray na tisipngat. Saan ka pa'y anatay, Hercules? Saan pa'y lilaw? Saan nakabas tamaparmak ti danum laeng? Timakar kamatan, Hercules. Amok ang makasabidong adanong ti impainom mo kanyak. Natiliwan ka matlaangat. Anya. Umay ka! Dinagkamatan, Hercules. Ayan ninimpa. Ibagam kanyak mo sa dinot ayan na. Ako. No di mo ibaga. Pisitan ka. Dinakpisitan, Hercules. Masyan ka kanyak. Ibagakon. No sa dino ti ayan ni nimfa. Akadwam. Saan ang nagbaligi ang nangalilaw ni Lilaw kini Hercules? Timayaban nga imadayo ni Lilaw. Kalpasan nga imbagana no sa dino ti ayan tipudpudno an nimfa. May sakmet kadagiti adipan ni Reyna tingap. Ngam sa nakakas kini Lilaw anak kapoy ti diskarte na. Sakmet ita timang lapad kini Hercules amapan iti lugar ti sipngat. Ti awanan bayin adudon. Manangal lilaw dahi dyan nga kanto. Tinulad na ti boses ko. Ngam lang nga nalatta ti may sa adudon. Uwan nga ron nimpa. Manangalilaw at talaga. Uray siya. Kat naalilaw na. Apaman anak kastraktay ti daytoy alubong. Ti ammok. Kat si ka dyan nagparang kanyak. Gapot ka bus boses mo. Ngam saan mat
may salang adudon. Nimpa, Gaputa nagsipngat. Simuro taklatan kan ko ana. Sinurot ko ti boses na. Nga may salagayam apalabog. Impisok nak iti bote. sana bale. Tadinan ulitan ti inaramid na kadata. Agan-an nagtalaangan. Gaputa lubong da ito iti alilaw. Wen, Hercules. Amok itan, alubong da ito iti alilaw. Agtignay tan, Nimpa. Ituloy tamanan ti agdalyasat. Barang makita tan ti sabong ni patay. Kasta ka di, burlo. Wen, napatag aray na at tisip ngayt. Sa dinungaruditan, dayan nililaw. Diyaga mo, napatag aray na tingap. Kunakon ka. Nga dasimra kakabusor iti pagarya. Agnagan iti Hercules, tisimrek dito pagaryam, napatag aray na tingap. At nakadwana animfa. Anya, Anya ti aramida kadakwada, napatag aray na tingap. lapdan ko ida, ang makastrak dito'y lugar, tisip nga. Matungpal, napatag aray na tingap. Adon tinagpanggap, pasumrag dito'y lugar, tisip nga. Ngam saan da nagbaligi. May sa ditan dagiti ariting kanta siya. Napatag aray na tisip ngat. Nilakit din kanta sa diwan tigagarada. Saan damot labas na makita, ning kanta sa diwan. Gaputa nakapupok kiti sagrado a lugar tisip nga. Napatag aray na tisip ngat. Diakon mas daw pa no adakin ni Hercules, di pa nakabalin ning kanta sa diwan. Narik na kung deta, kabayatan di pa nagsarsarita mi di kabsat ko aray na. Aniray na mang mangkay. Nalabit, asikati sinurot ni Hercules dito'y lubong tisip nga. Kabsat ko aray na mang mangkay. Isagsag maklaang ni Hercules ti bagina dito'y lobong tisip ngat. Kan kinadakas. Nagturod tayo, Hercules. Saan na pa'y anaring kata na simrak dito'y lubong ko? Masirib ti kadwa na animfa. Isulakit di tinang isuro. Noan niya ti aramidan da. Tapno makastrag da dito'y lobong mo asip ngat. Anya, No siyak, kabalak ti agalala ti iti lobong. Kabsat ko aray na ti sipngat. Si marong karaklang, tapno bakitak isasaadan ni engkantada diwan. laging katada dito'y ning kanta na diwan. Sana na makalibas pa'y. Ag nanayonan nga da dito'y. Intalagkon kan kani engkantada diwan, kabsat ko aray na ti sipngat. Tilaang may baga kita. Agan anad ka. Napayan na ibagam kanyak deta. Kabsat ko aray namang mangkit. Man nakabalin ni Hercules. Noan niya ti galad nga dakaning kantada diwan. Isumot ti adakan ni Hercules. Anya, Adon adara sa nakalaban ko ti awanan bain a Hercules. Saan ka nagbaligi kan kuana? kasta ka di. Wan kabsat ko aray na tisip nga. Di mo ipalobo sa makastrat dito'y lugar mo. Tama nga no agpagad ka. Nimpa, nasken amaala ti sabong ni patay. Dayjay laang ti makaparmak kaniri namang mangkik. Wan, Hercules! Nalawa da ito'y alubong. Isu amarigatan ta amang sapol iti gagarata. Panagkunat! Saan pa'y aday ito'y ti lugar ti sipngat? Nimpa, Sigon ka na titi ari iti inkantasya. May salang a lugar ti awan ti sipngat apag nanaudan ti may sa aray na ti sipngat. Nimpa. Agtignay tamanan, Hercules. Saan arumbang nagdadangal ta iti oras?
Adda marikrik ka presensya. Nagtaod iti lubong ti Encantasia. Nalabit adag iti ari. Mailasin kunday ta presensya. Presensya nagtaod kanyak. Adda ditoy ni Hercules. Ngam adayo a lugar ti pakariknaak iti presensya na. Mariknak mo ti presensya ni Nympha. O may daklakit ti ispalan. Katawa ni Rey namang mangkik ti mangmangag ko. Anya nga tamanan ti aramidan na kanyak. Awanan ti baal ko pa'y alumaban kan kwa na. Engkantada, diwan! Nakastrakan dito'y lubong ti sipnget. Da Hercules kan Nympha. Si kalakit di ti gagarada. Sa dino ti ayan mo, Rey namang mangkik. Apay ko mga ibagakan ka no sa dino ti ayan ko. Isagmak lang ni Hercules ti biyag na dito'y lubong ti sipnget. Talaga asyak ti gagara da Hercules. Umaydak ispalan. Sumardong tapay, Nympha. Apay ka di, Hercules. Agsipot talaang anaimbag. Patsyak nga adda kabosor iti aglawlaw. Anya? Adda dalaang iti adayo apasat, amang palpaliiw kadata. Kasta ka di? Huwag, Nympha. Nasiputak jay kadwa itay, nililaw nga engkanto. Ti amuna nga ta, katjak nasiputan ti panaggaraw na. Saan lang agmaymaysa? No di kat aduda. Hercules. Nympha, saan tapay nga aggaraw? Iti anyaman nga oras. Mabalinda ti dumaraw pa. Nasipot da Hercules, kanti kadwa na Nympha, Borlog. Agpalpaliiwdan iti aglawlaw. Wen, nalabit amarik na ni Hercules ti pagad. Ilamang tayo ti presensya tayo, tapno di na tayo masaap. Wan, Borlog. Aday ta, naidulin tayon ti presensya tayo kakadwa. Marigatan itan ni Hercules amang sapol kada tayo. Kitaan nyo, intuloy damanan tinagna. Anya, tiaramidan tayo. Dumngag kayo kakadwa. Ibagak, nuan niya ti rumbag nga ramidan tayo. Unin pa. Saan basta-basta dagiti kabusor? Nagpigsada a klase ti engkanto. Mas ka na makatapay ti dayto nga lugar. Unin pa. Kayat mo ka di taglugan kanyak, Hercules. Anya? Siga ko matirumbang aglugan kanyak, Nympha. Jokon. Maramid mo pa'y laan ti agjok. Kat umasidagan dagiti kabusor. Sige, iparpartak na pa'y narumpitay, Hercules. Awan dametten, Borlog. Sa dinungatan tinapananda. Amangan, nuan dadalang iti aglawlaw. Iwaras yo ti panagkita yo. Saan da nga agbasak-basak dito'y lugar ni Reyna Tingap? Matay dalang. Anya ti gagara, dagiti kabusor. Tapay nga imayda dito'y lubong tayo. Nalabit akayat da parmakan ni Reyna Tingap. Iso nga imayda dito'y lugar tayo. Anya? Nagbutang kadakwada ni Lilaw. Iso asaanen ang nagparparangpay ni Lilaw kada tayo. Nukasta. Saan na nagbaligi ni Lilaw? Anang lilaw kanakwada? Saan? Ngam nakita na ko ni Hercules. Akinasaritak ni Lilaw. Anya? Saan ang akas kinililaw ang mabutang? Nagado tayo amang parmak itidayjay a Hercules. Naidumduma dagijay aganggan naet.
Gaputa na partak ti garaw da. Pudno dayta. Saan agagangay ti partak tayong agtaray? Nga madadapay kitin kadakwada. Naparpartak ti garaw da. Anya nga rod ti aramidan tayo ita, Borlog. Sa pulen tayo, dagiti awanan bain! Numabalin. Diyak kayat ama iraman dagita aparswa, itilaban mi kiniri namang manggik. Amok apas pasurot dalaang. Nagsingpat ka talaga, Hercules! Uray no maibilang da kadagiti dakas nga elemento. Nasken latta ti panagbalbaliw da. Hercules! Tila ang gagara ta iti daytoy a lugar. Ket ti sabong ni patay. Sa dino nga ron, di pa kasarakan tayo ti dayta sabong. Agpaspasarak ta, Nimpa. Saan? Arumbang? Ngata kayo titoy. Oh, may isang uso. Pumanaw kayo. Saan arumbang? Ngata kayo iti daytoy a lugar. Kartangam, Nimpa. Asit ganta ti uso. Sagrado daytoy a lugar para kada kami nga oso, Hercules. Saan ang mabalin ti kangkan na at ditoy? Mariknak anasingpat ka, uso. Apay ang adda ka iti daytoy a lugar. Ulitak nga ibaga. Sagrado daytoy a lugar para kada kami. Kaya't asawan dayta na ituma kami kadagiti takas ngagnanaad iti daytoy a lubong. Uso. Napatag tigagarami dito'y alubong. Anya ti kakarayo. Ti maipapan iti sabong ni patay. Anya. Apay akas lang naklaat ka. Idi imbagak ti sabong ni patay. Apay asap-sapulam dayjay asabong, Hercules. Gaputa kayat ko aparmakan ni Reyna Mang Mangkik. Anya. Kaya't mo aparmakan ni Reyna Mang Mangkik. Tikabsat ni Reyna Tingap a Reyna Tisipngat. Kastang agpaiso. Mo. Ha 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 ha. Tinakpagkatawaan, Hercules. Di mo kabaalan dagijay nga kabsat. Babaan iti sabong ni patay. Agpadada ang maparmak ko. Uso. Amom ka di. No sa dino ti pakasarakak iti dayta sabong. Tsak ammo. Apay nga ron na nagdumog ka. Uso. Nalabit nga amom. No sa dino ti ayan dayjay asabong. Ngam di mo la kayat nga ibaga kanyak. Pumanaw kayon iti kadwam an nimfa, Hercules. Saan arumbeng ngagbayag kayo pa'y ditoy? Uso. Agpakpaka siak. Dayjay laang asabong ti manggibos itibiyag ni Reyna Mang Mangkik. Saan mo abasta makita dayjay asabong? Anya ti kayat mo asawan? Sakbay ngagparang ti sabong ni patay. Nasken nga damay daton a biag ti maysa a berhen. May sa birhen? Wen, Hercules. May daton ti maysa a berhen. Katukad ti panagparang ti sabong ni patay. Anya? Awan mo't ti serbe ti papanyo ditoy. Gapo, tasahan nyo basta makita dayjay asabong. Awan ka din ti sabali a pamuspusan. Tapno makitak dayjay asabong ni patay. Dayjay lang ti amok a pamuspusan. Ngam sa dino ti ayan dayta asabong. Uso. Iti lugar ti sipngat. Anya? Kasano ang makita dayta asabong? No adda iti lugar ti sipngat.
ulitek nga ibaga, Hercules. Makitam lang dayjay asabong. Numaidaton ti may sa berhen. Iti altar, ti sipngat. Uso. Apay nga amum dagita abanag. Nakitam ka din mismo, dayjay asabong. Ha? Sungbatan na kuma, uso. Nakitam ka din dayjay asabong ni patay. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti makalawas sa serye tayo anapauluan. Ti panagdalyasat ni Hercules. Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyiser, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami, itingkay panagdengeg.